Tere ka minu poolt. Täna siis räägimegi, mis toob endaga kaasa töötamine välismaal. Ja meil ei ole ammu enam sunnismaisust. Ei ole nagu seda, et peaks kogu aeg, kogu elu töötama ühes asutuses ja veel vähem seda, et see asutus peaks asuma ühes riigis. Tänapäeva noored liiguvad ja tänapäeva ka keskealised liiguvad ja ka tänapäeva vanemaealised liiguvad. Me kõik liigume ja kuidas see mõjutab meie 3 pensionisammast? Teise ja kolmanda pensionisambaga on sellepärast, et nende puhul on tegemist inimeste omandiga. Ja see, et sul on pangaarve olemas ja sa sõidad teise riiki tööle, see on ju, pangaarve ilusti säilib, mitte midagi ei juhtu. Aga nagu me kuulsime ka eelmiselt ettekandjalt, et see esimene sammas, see on õige kaval sammas, see on lubadus. Seal ei ole reaalset raha taga, see on see, et midagi hakkab tulevikus juhtuma. Ja kui sa nüüd töötad teises riigis ametlikult, siis kõige rohkem see mõjutab tegelikult sinu esimese samba õigusi. Kas sul on üldse õigus midagi sealt teisest riigist saada, kuidas on, millal on, et kuidas see tööle läheb, ja sellepärast täna minu jutt on kõige rohkem just selle esimese samba keskne, sellepärast et teine ja kolmas sammas on teil kindlalt pangas, fondides tallel, aga mis saab lubadusest? Riigid on 3 sorti või 3 suurt rühma saab jagada. Esimene suur rühm on see, kui on tegemist Euroopa Liidu selles mõttes see on väga sõbralik, inimeste kõik sotsiaalsed õigused peaaegu on tagatud. Ja need riigid on need riigid, kus meil on ka kõige rohkem kontakte. Nüüd lisaks Euroopa Liidu liikmesriigid, tegelikult täpselt samad võrdsetel tingimustel kõik, mida ma hakkan nüüd edaspidi rääkima, kehtib ka siis Euroopa majanduspiirkonna kohta Norra, Island, Liechtenstein ja ka Šveits. Ja millised on siis need õigused, mis on tagatud Euroopa Liidus kindlasti? Seal on sellised põhiprintsiibid, et korraga on kohaldatavad vaid ühe liikmesriigi õigusaktid. Mis see tähendab? Tähendab seda, et elades ühes riigis, töötades teises riigis, võib olla see, et te olete nagu justkui mitmes registris korraga arvel, aga hea tava on see, et maksud laekuvad ühte. Nüüd eriti on praegult, tähendab Euroopa Liidus on oluline see, et see üks riik on just nimelt töökohariik. Nüüd, kui sa töötad 2 riigis korraga, see ei ole ju üldse praegult keeruline arvutite ajastul, et üks riik nendest on, ütleme, su elukohariik, aga siis sa teed veel arvutiga tööd kuskile piiri taha. Siis mängib rolli, kus sa töötad ja kus sa elad. Ja alati on päris elus ka mingisuguseid erisusi võimalik, et kus on huvide keskus aga see päris elu on alati palju rohkem mitmetaolisem, kui meie lihtsalt paberi peal tehtud seadused näitavad. Võrdne kohtlemine. Ja me teame, tööjõu vaba liikumine, see tähendab kõik needsamad õigused, mida antakse ühes riigis oma kodanikele, peab andma ka nii-öelda nendele teistele Euroopa Liidu kodanikele, kes on sellesse riiki kas tööle, elama või õppima. Kõik Euroopa Liidu riikide kodanikud on võrdsed. Pensionide toetuste eksport. See on nüüd selline asi. Euroopa Liidus on meil olemas selline koordinatsioonimäärus, see kõlab hästi koledasti koordinatsioonimäärus, aga tegelikkuses see tähendab seda, et seal on olemas selline suur klausel, et mitte ühestki toetusest, pensionist, hüvitisest ei tohi jääda ainult sellepärast ilma, et sa elad riigis, mis ei ole nii-öelda see õige nõutav riik Euroopa Liidu riikide sees. Mis tähendab seda, et kõik sotsiaalkindlustusliigid ja pension ja peretoetused ja töötus ja tervis, kõik on tegelikult omavahel mingit moodi koordineeritavad. On 2 erandit. Erand on sotsiaaltoetused. Üldjuhul sotsiaaltoetusi ei kanta teise riiki üle, sellepärast sotsiaaltoetused on mõeldud hakkama saamiseks just nimelt selles riigis, kus inimene päriselt elab. Sellepärast, et seal arvutatakse välja elatusmiinimumid, toimetulekupiirid ja kõik need tingimused, mis on just nimelt selle riigile kohased.
Ja teine asi, mida ka ei kipu Euroopa Liit tegelikult koordineerima, sõja ja selle tagajärgede ohvrite hüvitusskeemid. Ja see on nüüd selline asi, et seda ei koordineeri sellepärast Euroopa Liit, et iga riik teab ise, et kui palju ja mida ja mille eest ta nii-öelda. Ja siis on see kindlustusperioodide kokkuliitmine. Ehk siis, et on erinevad kas elamisperioodid, töötamisperioodid, mida on vaja selleks, et tekiks õigus mingisugusele toetusele, hüvitisele või pensionile. Seda saab kokku liita, aga sellest me räägime veidi aja pärast natukene detailsemalt. Nüüd see oli Euroopa Liit. Lisaks Euroopa Liidule on meil nüüd teine grupp riike. Ja teine grupp riike on siis nüüd sellised riigid, kellega on Eesti sõlminud kahepoolse lepingu. Nad ei ole Euroopa Liidu liikmesriigid, aga me näeme, et seal on nagu ikkagi nii palju liikumist Eesti ja selle teise riigi vahel, et me peaksime sotsiaalsed garantiid tagama. Kui me vaatame nimekirjas Austraalia, Kanada, me kõik teame, et peale teist maailmasõda väga arvestatav kogukond tekkis Austraaliasse, Kanadasse. Samuti Austraalia on tegelikult praegult täiesti tänapäeva noorte hulgas külastatav riik, kus õpitakse nüüd iseseisvaks, piisavalt kaugel vanematest ja saab proovida seda iseseisvat elu ise toime tulemisega. Nüüd see tähendab, et siin nendes riikides töötamisega on sul tegelikult ka nagu pension suhteliselt hästi tagatud. Nüüd on meil veel Eesti sõlminud endiste NSV Liidu liikmesriikidega lepingud. Ukraina, Moldova, Valgevene ja Venemaa. Ja iga leping on natukene oma nägu, aga kõik nad käsitlevad kindlasti pensioni, sest et pension on üks selline hüvitis või nii-öelda liik, kus on väga oluline, et kus sa elu jooksul oled töötanud, kuhu sa oled panustanud, kuidas seda kõike arvestada. Nii et need on nüüd need riigid, millega on siis Eesti sõlminud kahepoolsed lepingud ja kõik nad ei hõlma kõiki pensionikindlustus või ühesõnaga kõiki sotsiaalkindlustusliike. Aga näiteks, kui me näeme, eks ole, Eesti Vabariigi ja Vene Föderatsiooni vahel on ainult pensionikindlustust käsitlev koostööleping, mis on nagu väga kitsas, siis ometigi see tagab mingi kindlustunde. Nüüd erinevates riikides on erinevad pensioniead ja erinevad pensionitingimused. Kes peast siis teab täpselt, mis on pensioninõue kuskil teises riigis, ega täpselt ei tea. Aga mitte kunagi eksi siis, kui sa oled teises riigis töötanud vähemalt 1 aasta, siis tekib sul sealt riigist õigus pensionile, kui me räägime Euroopa Liidust või kahepoolsest lepingust. Vähemalt 1 aasta töötamist, aga see ei pea olema järjest. Ehk siis korjan 3 kuud maasikaid Soomes 1 aasta, teine kuu 4 kuud teen seal talustööd ja siis veel natukene teen mingit muud sellist nipet-näpet ja kokku tulebki aasta. Ja juba aasta on see, mille olemasolult saad küsida teisest riigist, et oot-oot, ma olen teie riigile panustanud, nüüd ma olen valmis pensioniks. Eri riikides on erinevad pensioniead. Mis hetkel siis see pension hakkab tegelikult tulema? Õige vastus on see, et iga riik hakkab maksma pensionit just nimelt tema eas. Nüüd, mis on asja võlu, on see, et inimene peab olema ise hästi-hästi teadlik, millal taotleda pensioni. Pensioni taotletakse üldiselt elukohajärgses, on ta siis pensioniamet, sotsiaalkindlustusamet, mis ta iganes on, tolles riigis, ka Eestis, sotsiaalkindlustusamet, abistab riikide üleselt pensioni väljanõudmiselt nii-öelda teisest riigist. Aga sotsiaalkindlustusamet näiteks Eestis ei tea, kas te olete töötanud Rootsis, Taanis, Norras. Ta ei tea seda, sellepärast et need andmed teie töötamise, teie maksude kohta asuvad nendes konkreetsetes riikides. Ja nüüd selleks, et kunagi aastaid hiljem te nüüd hakkaksite sealt pensioni saama, siis on tark hoida silm peal, millal saabub pensioniga selles riigis ja teiseks pöörduda siis nüüd elukohajärgsesse pensioniametisse siis, kui nii-öelda käivitub kõige madalam pensioniiga. Näiteks praegu tõi näide, et Taanis on 67 aastat pensioniiga
Eestis 64 aastat 9 kuud ja Leedus 65 aastat, siis 64 aastat 9 kuud oleks õige aeg alustada pöördumist. Nüüd, mida teevad need sotsiaalkindlustusametid või pensioniametid või mis nad iganes teistes riikides samuti, kõik elukohajärgsed pensioniametid on need, kes peaksid toetama pensioni hankimisel teisest riigist, siis nad võtavad kõikide nende riikidega ühendust, igaüks ütleb ära, kui pikalt on see inimene meie riigis töötanud. Ja seda sellepärast, et saaks kokku need miinimumnõuded täita. Eestis on pensioni saamiseks vajalik 15 aastat Eestis omandatud pensionistaaži. 15 aastat Euroopa mõistes ei ole kõrge. Selles mõttes, et seda saab kindlasti täis, aga kui ikkagi on olukord, kus inimene on palju ringi reisinud, siis ei pruugi alati nii hästi minna. Ja on vaja võtta ka laenata õigusi teistest riikidest. Ja nüüd on see näide, kuidas meil siin inimene on siis 7 aastat töötanud Eestis, 18 aastat Soomes ja 12 aastat Rootsis. See on selline täitsa tõenäoline juhtum ja sellisel juhul liidetakse kõik tema pensioniks kõlblikud perioodid kokku ja ongi näha, et selle inimesel 37 aastat staaži. Nüüd Eestis oli 15 aastat ainult vaja. Ja nüüd käivitubki see, et kuna tal 15 aastat Eestis ei olnud, siis on selline kalkulatsioon nagu pro rata ja see tähendabki proportsionaalset meetodit. Ehk siis me arvutame siin Eestis välja 37-aastase pensioni, kus sees on nii Soome kui Rootsi, aga me sellest suurest pensionist maksame välja ainult 7/37. Ja Soome käitub oma riigis oma vanuses samamoodi. Ta loeb kokku 37 aastat, kui palju oleks 37-aastase staažiga pension Soomes, aga välja maksab sellest 18/37. Ehk siis, et see on selline kahepoolsetes lepingutes ja Euroopa Liidus olev põhimõte, kus makstakse siis välja proportsionaalselt see osa, mis sa sinna riiki oled teinud. Aga see ei ole veel kõik. Meil on olemas veel riike, meil on olemas Brasiilia ja Tai ja Bali ja tänapäeva noored liiguvad kõikides nendes ja võib-olla isegi makstakse seal makse ja tehakse seal päriselt tegevusi. Siis hea uudis on ju see, et Eesti pensioni makstakse üle kogu maailma, kui sul on vähemalt see 15 aastat pensionit täis. Miks me ei kasuta siin õiguste kokkuliitmist, sellepärast et kui me räägime Euroopa Liidust ja kahepoolsetest lepingutest, siis nendega meil on soojad sidemed, me teame, kes on vastaspoole asutus, me vahetame staaže, me oleme ennem istunud laua taga ja me teame, et mis on kindlustusperiood, kuidas see süsteem toimib, aga nendes ülejäänud riikidega meil ei ole kontakte. Ja seetõttu me ei saa teha siin õiguste kokkuliitmist. Küll aga kui on õigust juba Eestis välja töötatud, siis on võimalik saada 100% kätte Eesti pension. Ühe erandiga. Ja see erand on endiste Nõukogude Liidu staažide eest maksmine välisriikides. Ja siin on see loogika nagu selline, et Eesti seadus ütleb, kui sul on 15 aastat Eestit ilusti täis töötatud, siis Eesti maksab kinni ka endised Nõukogude Liidu liikmesriigid, Armeenia, Aserbaidžaani. Aga nüüd, kui inimene läheb väljaspool Eestit ja üldine hea tava on, et ühe staažiperioodi eest makstakse ainult ühe korra pensioni, siis me ei saa iialgi kontrollida, kas Tadžikistan juba maksab mingite NSV Liidu perioodidest. Me ei saa teha kindlaks, kas Armeenia juba maksab mingite perioodidest ja sellepärast me teame, et kui inimene on panustanud Eestisse, me võtame Eesti eest kohustuse, nii-öelda selle lubaduse maksta, aga me endiselt NSV Liidu perioode kolmandatesse riikidesse nii-öelda ei kanna. Nüüd järgmine puudutab nüüd kõiki riike. Nii Euroopa Liitu, nii kahepoolseid lepinguid kui ka neid vahvaid riike, kellega meil ei ole otsesidemeid. Ja see on see, et elades nüüd väljaspoolt Eestist, tuleb ühe korra aastas esitada elusoleku tõend. Me kõik lugesime kindlasti seda Õhtulehest, kuidas pensionär sõitis laevaga Soomest Eestisse ja
ja ta teadis, et tal peaks olema pension ilusti laekunud arvele ja ei olnud niimoodi. Ja siis selgus, et kujutage pilti, Eesti ei teagi, kas inimene on elus või mitte. Päris elus see elusoleku tõendi esitamine ei ole üleüldse nagu mingi erandlik asi. Enamus riike teevad seda, sest me kõik oleme kuulnud põnevaid lugusid, kuidas teistes riikides on seda süsteemi natuke kurjasti ära kasutatud ja nagu me teame, et kui me algselt meid õpetati, kuidas Euroopa Liidus toime tulla, siis meil oli väga head juhendajad Inglismaalt ja Inglismaa ka ise rääkis oma selle loo, kuidas nad olid siis vaadanud, et kuna Inglismaal olid osad asumaad Aafrikas, siis see on see kurikuulus lugu, kuidas siis vaadati, et ühes piirkonnas oli erakordselt kõrge oodatav või nii-öelda oodatav eluiga. Et kui muidu oli seal niisugune 50 kandis oli keskmine Aafrika oodatav eluiga, siis ühel pool inimesed elasid ja 80 ja 90 ja 100 pluss ka veel natukene. No me pärast saime teada, et tegelikult kuna kirjaoskust selles riigis ei olnud ja pöidlaga kinnitati elusolekut, siis väga heas tasemel oli pöialde mumifitseerimine. Nii et ja loomulikult selle meetodiga kindel sissetulek Inglismaalt oli ta vägagi asjalik sissetulek. Ja selleks, et vältidagi selliseid olukordi, on nüüd siis kord aastas peab pensionär endast märku andma, elates siis kuskil teises riigis. Üldiselt see käib niimoodi, et inimene võtab oma isikut tõendava dokumendi, läheb ükstaskõik millisesse asutusse, kes on nagu asutuse moodi, et kas ta on pensionifond, pensioniamet, ta võib olla ka raad, kirik, mingi selline asutus, kus ta ütleb, et vaadake palun, et tõendage ära, et mina olen mina ja näitab oma tõendit või näitab oma seda dokumenti ja siis antakse talle selle kohta mingi väike märge. Aga nüüd tuli meil COVID peale ja COVID tekitas ju selle olukorra, et ametiasutustes teised riikides ei tahtnud enam näha, et pensionärid oleks sunnitud iga aasta kogu aeg käima ja liikuma, eriti kui öeldi, et vanemaealised võiksid olla nagu rahulikult ühe koha peal paigal. Ja tegelikult on meie Sotsiaalkindlustusamet näiteks teinud sellise asja, et võttes nendega otse ühendust, on võimalik ka täiesti elektrooniliste kanalite kaudu oma elusolekut tõendada ja see ongi nii, et lepitakse kokku üks aeg ja siis välisriigis tehakse üks, on ta siis Skype või kuigi ma saan Skype nüüd kaob meil ära, aga Teams ja kus siis pensionär räägib, näitab oma dokumenti, ütleb, et kõik on korras. Nii et tegelikult selle asja saab ajada tänapäeval ka mõne minutiga korda. Nii et elusoleku tõend. See ei ole veel kõik. Me kõik teame, et tegelikult on pension maksustatav tulu. Ja nüüd, minnes üle piiri, käitub meie pension hoopis teistmoodi kui elades Eestis. Ehk siis me teame, et meie tulumaksuseadus ütleb, et residentidel on kõigepealt pensionäridel on tulumaksuvabastus erinevalt teistest ja on erinevad võimalused, siis mitteresidentide tulumaksustamine ehk siis inimesed, kes elavad väljaspool Eestit, siis nende puhul on, meie seadus ütleb, pensionit maksustatakse esimesest eurost alates, punkt. Aga sellel reeglil on ka erand. Ja see erand on nagu selles, et kui Eesti ja selle teise riigi vahel, kus inimene elab, on sõlmitud topeltmaksustamise vältimise leping, siis on võimalik teised tingimused. Ja et asi ei oleks liiga lihtne, on Eestis sõlminud 2 sorti erinevad maksulepingud. Ühel puhul on lepitud kokku nii, et elukohariik, see, kus inimene elab, tegeleb selle inimese maksude korjamisega. See tähendab seda, et Eesti maksab pensioni, aga kuna inimene elab teises riigis, siis ja kui ta on teise riigi maksuresidentsuse Eesti jaoks ära tõendanud, siis Eesti ei pea mitte ühtegi senti kinni tulumaksu, sest et tema tulud maksustatakse teises riigis. Ja sellised riigid, kui on nüüd residentsuse asjad ilusti korda aetud, on siis Läti, Leedu, Saksamaa, Norra ja siin on veel teised riigid, lõpetades Ukraina ja Valgevenega. Ehk siis nende riikidega on sõlmitud topeltmaksustamise vältimise leping ja sellel on sellised tingimused, et elukohariik maksustab isikutulud. Nüüd on teised riigid nii-öelda.
kusjuures, kus siis maksu peab kinni see riik, kus kes maksab inimesele pensioni. Ja nendeks riikideks on nüüd Soome, Rootsi, Taani, Holland meie lähematest või suurematest klientidest, kus meil on kõige rohkem pensionäre hetkel ja täna, ja samuti ka Venemaa. Ja Venemaa on siin nimekirjas sellepärast, et meil Venemaaga ei ole topeltmaksustamise vältimise lepingut. Ja siis käivitub lihtsalt meie tulumaksuseadus, mis ütleb, et kõik tulud maksustatakse esimesest eurost alates. Aga Soomega on kokku lepitud ja Rootsiga, kusjuures ka see on läbi aja tekitanud ka emotsioone, et tegelikult Eesti käivitab nende inimeste puhul siis tulumaksustamise esimesest eurost. Seal on pärast võimalik saada asutustelt tagasi, aga oma raha teatud tingimustel, aga see on juba maksude deklareerimise teema. Ja siis üks lause veel, et ma vaatan, mul hakkab aeg nüüd otsa saama, et selleks, et saada nüüd seda maksuvabastust, kui need esimesse gruppi kuuluvatesse riikides elab meie tulevane või olevane pensionär, siis selleks ongi vaja kord aastas kohalikust maksuametist esitada seesama tõend maksuresidentsuse kohta. Ja siin on see hea asi, et kui sa juba selle tõendi esitad, siis sa enam elusoleku tõendit ometigi esitama ei pea. Ehk siis sa korra aastas annad endast märku, jah, ma olen seal resident või jah, ma olen elus ja põhimõtteliselt siis toimivad kõik piiriülesed asjad sujuvalt ja nii ongi. Toredat reisimist! Jaa, suur aitäh, ootan teie küsimusi ja jäin vaatama neid riike, kohe võiks korraks selle tagasi isegi panna. Et ma saan aru küll, et praegu on nii turbulentne ja segane, et ükski pensionär või pensionile minev inimene ei taha võib-olla nagu või ei plaani elada Ameerika Ühendriikides, aga USA on siit nimekirjadest praegu puudu, et kuidas meil selle suure riigiga on, kus siiski ma arvan, et väga paljud pensionärid juhtuvad ka elama. Ja, väga hea küsimus selles mõttes, et me ei ole üldse ära unustanud, et Eestis on amet või vähemalt suur kogukond inimesi, kes on Ameerikas ja tegelikult Ameerika lepingut on ammu oodatud ja tegelikult on pikemat aega toimunud Ameerikaga läbirääkimised kahepoolses lepingu sõlmimiseks, selleks, et tagada kõiki õigusi. Aga need on olnud rasked läbirääkimised ja meil täna ei ole veel õnnestunud nendega kokku leppida, sest et me natukene detailides veel. Aga kumba kasti läbirääkimised Eestis? Tähendab, siin need on nüüd maksulepingud. Nii. Et me maksulepingutest ei räägi, et me oleme proovinud neid tagasi tuua neid kahepoolseid lepinguid, neid me peame nendega läbi. Et vot siia nimekirja tahaks nüüd Ameerika lisada ka veel. Ja. Kus selles nimekirjas on Türgi? Et siin on meil konkreetne inimene, tal on, ma saan aru, plaanis pensioniealisena Türki minna ja tahab ka seal saada kodakondsust. Mis siis tema Eesti pensionist saab? Kui ta on 15 aastat Eestis täis töötanud, siis ta saab oma pensioni Türki järgi ja midagi halba ei juhtu. Aga isegi kui temast saab Türgi kodanik? Isegi kui temast saab Türgi kodanik, sest Eesti pensioni maksmine ei sõltu kodakondsusest. Aga millele tuleb tähelepanu pöörata, ongi see, et 15 aastat see Eesti miinimum peab olema täis sellepärast, et meil ei ole Türgiga eraldi lepingut. Aga kui 15 on täis, siis Türki saab ilusti. No kui sa nüüd arvasid, et nüüd läks nagu on raskemad küsimused esitatud. Nii. Kirti küsib nii, kui ma teen kodukontori tööd nii, et ei ela üheski riigis üle 180 päeva, siis mis riigi maksukodanik ma siis olen? No see on nüüd natuke rohkem küsimus maksuametile, kes peab ära nagu algselt paigutama jah, et raha korjada, sest et mis on pensioni puhul hea? Pension on tagantjärgi tarkus, ehk siis, et kui on juba raha ära kogutud, siis meie ütleme, et te olete siin või siin. Aga me teame seda, et tegelikult teatavatel juhtudel on võimalik isikul määratleda ära oma huvide keskus. Ja see ongi see, et nüüd on tal arvatavasti oma huvide keskus vaja ära määratleda, et kus ta on ta pere, kus on ta lapsed, käivad koolis ja ühe sõnaga, et sealt tulevad juba nii-öelda teise leveli vastused. Ma saan muidugi aru, et Kirti kodu võib asuda ka kuskil orbitaaljaamas, aga tõenäoliselt asub ikkagi mingis riigis, eks ju, ja seal, kus ta see kodu parasjagu on, mida ta aknast välja vaadates näeb, mis riik sealt vastu vaatab, eks ju, siis see ilmselt on see, kus asju toimetada. No suure tõenäosusega. Aga nüüd, kui olen töötanud Inglismaal 7 aastat, siis kas tulevikus on oodata ka Inglise pensionit? Õige vastus on jaa.
Me teame, et Inglismaa astus välja Euroopa Liidust, aga ta on väga tubli riik, tähendab riik, kes on teinud Euroopa Liiduga nüüd täiendava lepingu selles osas, et kõik needsamad Euroopa Liidu seadused, määrused, vähemalt see osa, mis puudutab sotsiaalkindlustust, on ilusti neil kaetud, nii et Inglismaaga on samamoodi tagatud perioodide liitmine, pensionite eksport, nii et Inglismaaga on hästi. Et kogu see valem, mida me siin nägime, et see 7-ga jagamine hakkab seal ka tööle. Nii, kas siin saalis on ka käsi, kes tahab küsida otse siin, nagu kuulete, saab päris hea vahetu konsultatsiooni, võite oma eluloo ära rääkida, küsida, mida oodata on, mida oodata ei ole, kõik vastused siin tulevad ilusasti reas, anna ainult käega märku ja mulle paistab see projektor nii palju silma, et ega ma ei näe neid käsi üldse või siis ei olegi neid vastavalt. No tundub, et ei ole, siis saabki öelda. Merle, suur aitäh sulle selle ülevaate eest. Ma arvan, paljudel sai see pilt selgemaks. Suur tänu sulle.